дӀайоьдуш демонстраци ю, турпал къам арадаьлла, селхана церан хилла долу оцу хӀуманна хьокъехь дуй, кхерцаш дог лозуш ца хиллалц тхо а Ӏийна, кхарна сагатдеш, кхарна доӀанаш деш. ТӀаккха хӀинца кхерц дакъа лацаш, схьадаьхкина бу кхуза. ЧӀогӀа хазахета кхара шайн пачхьалкх йоха ца яйтар, хаза керъерзар, адам ара а даьлла, хаза цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, шаьш цхьаъ хилар дӀа а гайти, Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран, Дала аьтто бойла кхеран. Türkiye! Türkiye! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Türkiye! Türkiye! Heute haben wir uns gesammelt, weil in der Türkei die Тахана тхо кхузахь арадолар бахьана, Туркойчохь эскархоша пачхьалкхан карчам а бина, Ӏедал шайн кердерзо гӀортар ду. Амма тхо цунна дуьхьал ду. Тхо реза дац эскархоша лелочунна. ХӀунда аьлча тхайн эскархоша тхайн къомах болу нахана тӀе герз деттар, и тхуна нийса ца хета. Тхуна демократи йолуш пачхьалкхехь даха лаьа. Und wir wollen in Demokratie leben in der Türkei.